Mah lawngte kan rel ṭheo vekin raldo lam ah cun kan nih hi thiam sawn kan si lo. Huaisennak lam ah Pathian in huaisennak in pe i ram duhdawtnak in pek ruangah kan nor ṭenṭo i tuini ah tuini tiangah awm tawk te Pathian thluachuahnak in pek cin te a khuasungpi hi siat bal ciamco lo dingin kan phan hle hle vek cang lo ding te i kilkhawi theinak in pek ruangah kha si. Mah lawngte kan theih zo vekin kan bei dongmei cu a nga lo. Rakhine a cak tuk kan ti romi pawl hi an khuapi an lak dingmi hi maw online ah an tar lo ruangah men si. Thlaruk tivek ta sian rak baih, thlanga tiak sa sian daih. Minung a thong som te la neitu, meithal cerek siar cawk lo neitu pawl hmanin a thlatel khuapi ngan nak dingah an bei an bei a dong lo. Tuini ah kan nih kha beidong nga lo. Mah lawngte ziang ruangah mipi hnen ah kan tuarnak tete le kan harsatnak tete kan lo sim a si ti le cu Rakhine thawn kan bawh lonak cu Rakhine cu an miphun sungah hi conviction an ngahnak a rei tuk zo. Online sin paisan hol lo khale cerek ngahnak an nei cia zo. Sinan kan nih cu online sin kan lo dil lo ahcun ramleng i ummi pawl hin Pathian in a lo reserve mi pawl hnen sin dollar a ra suak lo si ahcun hi tawk i chiat thawn cerek lei ding cun lei ding hi a mal thei tuk i a ngah ral neh ding khuapi leinak um lo ruangah ziang kha lo le online in lo thei lo kan simawknak a si. Lehlam zong ah se hi aya hleuat tul mi kan hleuat rero lai ah hleuat long long cun pek kok kha anga chuak chuang lo i sinan tuini tiangah kan si i yang kan cang a si ti ni tinte update thei lo cing khali nan nei nan sia in rak pek rero mi para tampi kan lung awi in kan para in sannak para kan lung awi. Tu ni tiangah cherek zat kan lei, bom zat kan lei, meithal zat kan lei ti tla mipi hmai ah chiahpiak anga hrih lo mi dinhmun kan si ko nan tuini tiangah chawl hrih lo in a bik takin Australia tla cu zan hlei thumnak tiangah a pe zo tu pok le nan pe rero i pe hrih lo tu khal kan hawl rero in peknak para tampi kan lung awi. Kan chang hri ding, kan dung sip mai anga lo. Asan cu tung kan sip sile kan siat ral ṭheh ding, kan khuapi a hlo ṭheh ding, mitute kan sakmi maw Falam kan timi hi vutcam ah a cang ṭheh ding, dung sip a ngah nawn lo. Kan ralkap pawl khal in cumi an thei fiang i tuiṭum te ah khan anmah ten chapok ro ka thei i ah himi Falam ṭheh le cu cutin khatin ti ṭheh thei lo sela te ṭheh lo ti um lo, keimah sungah ka lut ding, keimah tu cu ka va ṭhua ding ti rori hin kan nau le pawl in tuini tiang khala an bei a dong hrih lo. Hi cumi kan tuar ro cing khalin, kan harsa ro cing khalin, i kan bang ro cing khalin tuini ah kan ralbawi bik i si thokin a te bik tiang an bei a dong hrih lo. I ṭan an lar ro lai. Cu vek thotho in ramleng si khalin bei dong lo tein nan theih tawp nan suah cia zomi par kha rak suah bet hram hri ula Pathian nih in rak reserve sak mi minung 7000 pawl nasa takin ṭan in lakpi hram u law timi te kha malte ka run ngen duh si.